niltum kar bilo chali asong hin pen nalitum herangke bitung uphan nangepha pen nalitum aporting pen ke ban theke pot nalitum uphan kachuro pajirlo mate kurban thu pajirlo nilimen ramsing tokbi KSA Central Committee General Secretary Jameson Timong aro lapen lapolang ni arsong tiso KSA Klembangku lasi niltum pini kar bilo chali asong hin pen tong sekot pen kupi bosi herangke ameke phanang kokma lakalalo patumi ni phai krihini arni KSA Deputy Committee amepu Bisnam Phangcho lapen Finance Secretary KSA Deputy Committee Alex Bay alang tu phan mane labangso dokmuka lapen Dimapur adak labangso Portland mane krong kriya towar aputhak ki ongdung atung piniani anda compensation nong lelang alang itu kumane bangke hidi long le kecepatan nunang kumane itu bangke methang ahema baria long le kecepatan nunang langsung si ongdung atung piniani anda alang itu compensation kacilong dia tangka kelong le itu ulang langsung puthalam si kedam tanga ciklo kusame postering penaan nang kurilo laso pencu alang tumbang di Deputy Committee tumbang asap so kasih cakap doko jone kacesong dewang dengkon ke dialog lapen ako nithong ni kriya prang ala tumbako postering ka koripen ako kacesong asayang dengke deng koje phana cisik jidang kono laso cisik jidang kon bamohot kedamtang achiklo bosame postaran na insek lap laso theklong lo engke patumi dik Islam da langsung si theklong lo lase alang tum la Bisram Phangcho Deputy Committee President lapen Alex Bay Finance Secretary Deputy Committee alang tum aphan alang tum against FIRPC panepelo patumi bangke lasi niltum karbiochali asong hin ban bangke pinrem lo condemn lo alang tum aphan unti ke prapen unconditionally pen alang do han kapajok pon eji aphan mate bina sorte pen alang itu aphan kapajok pon eji aphan si CM Dr. Doriam Lohang phan seme chuning rilo lapen EM Omor Singh tiso phan me chuning rilo athema niltum ka bilo chali asong tum bangke khe farman lori farman lori kacilong le atunda dupiklang piniani lasi alang atu aphan ki pike pajir pon eji phana bangsi chuning rilo lasi labangso Portland along jutu ni playing on labangso compensation mate beneficiaries kuma ki thek the labangso alam ki bangke non het non rai kalilo anikan arjon si labangso alam ki bangke naklang bong si theklong lasi alang atum jasemet pet KSA Deputy Committee hin pensi alang tum labangso saing dengman nang klembong bangbong lo lasi alang itum labangso Portland atangka lakicu panglim atum labangso kicu panglim aputhat laso ajoine ase ang tong chibilun ajoine si alang itum aphan kene pengnang pon hemkang samke beng bangke ningduk lo lasi chuning rile thode thobo CM Dr. Doriam Loha phan usame lapen Land and Revenue EM Omor Singh kisok hai phan usame lasi alang itum aphan alang itum da family do lasi itum karbijan mate arle hijana bong angbong si unjo lasi kupia posi la esi ang tong chibilo pulotang te alang itum against case people paner po hem kang sampai po lahelo mo ilitum karbia anglong ka development ke lasi lapu kali jana ji Omor Singh kiso ke hai besame lasi nilina tu aphan chuni nile thoda thorlo ake hai EM Omor Singh kiso Land and Revenue lapen manpeng ke do CM Dr. Doriam Lohang aphan besame alang itu aphan unti ke prapen unconditionally pen alang itu aphan kapajok ponji kilu ponji aphan si niltum ka bilo chali song hin pen bangke apil lo chuning lo lasi ke bang jilani bangke alang itu aphan pajok ponti
ala tu phanyong si lopam pi pulote niltum ka bilo chalia song hin pen niltum democratically weapon same niltum jesong ponang kok kalau ka permans na kisong mo bangbong lo lasi nilitum ka bilo chalia song tum jong si khay apartment kunat ne ala tum ke claim dam ke chok chilom lo te niltum ke jong dun mate niltum ka pakeng dun ke niltum karbilo chalia song tum bangke niltum asailo niltum bangke la ke jong dun po lasi non alam itu aphan labangso postering kakuri penchot si alam itu aphan hemkang sam kepeng bangke ningduk lo lalo lasi alam itu aphan unti ke prapen unconditionally pen kepada konjipan bina sorte pen alam tu han kepada konjipan bangsi culing rida thode tholo lasi alam tu han unti ke pra pen jongsi pejo konpi pulotante nil dukar bilu chalia song hin pen abang democratically weapon jesong ponang kok lalo lasi alam itu non labangso Karbinglong Tromas Council kedamtang nikan po semi BJP asorkar carilo lapen ako nonda nikan po permanta me nikan sikip pleng lo lasi alang itum labangso 4 lane dat doboka pen Dimapur labangso aja keding labangso from Priya to War compensation alam ki bangke jurun e pleng on yeson si theklong lasi nilitum kar blochalia song hin pen kipudunji abangalalo nang itung jongsi alam itung kecelong nang dia compensation atangka pulote nang itung ahin pet kupi polo opinion ni napi pon thake dia halada section lason sito section isi hini ba lason sito polo lasi alam itung kecelong nang ji hala longle beneficiary itung kecelong nang ji atangka bangke nang itung jongsi alam tu aphan pakliar pon ya pi pon ya gosonte nili tumta nanga pudunji nili tumta nanga hizi tunji alama kam masih abideti lasi labangso lake nili tumka bilochal ya song pendet kali lapen aka break asong atum usame labangso alama bangke aseng tong bangci bibom lasi alam itu aphan usame labangso beneficiary lalang tu compensation kecilong lagi along lagi cepadam hiti long lagi cepadam dunan kumana ka heme hiti long lagi cepadam dunan alam itu laki kecilong lagi arondo alam itu compensation kecilong lagi arondo lasi alam bangso compensation kecilong lagi aron kecilong alam itu aphan compensation untuk ke prapen pipon ya tanji